itu adalah rangsangan tubuh kita, itu memang normal terjadi. Itu karena ada rangsangan di saluran napas kita untuk mengusahakan dahak atau benda lainnya, atau misalnya juga partikel kayak misalnya kuman, virus itu juga bisa dikeluarkan oleh tubuh kita. Itu sebenarnya sebagai mekanisme atau cara tubuh kita untuk bertahan, untuk mengeluarkan sesuatu yang asing bagi tubuh kita yang harus dikeluarkan, seperti itu. Jadi jenengan misalnya batuk itu, asalkan tidak terlalu sering atau tidak tidak terlalu mengganggu sekali sampai pusing atau sampai muntah berlebih, itu sebenarnya tidak apa-apa. Itu adalah reaksi alami dari tubuh kita, seperti itu. Jadi usaha tubuh kita untuk mengeluarkan baik itu dahak yang berlebih, kemudian juga kotoran, atau ada mungkin debu-debu lainnya yang masuk sehingga mengganggu, merangsang dari saluran napas kita untuk dikeluarkan, seperti itu. Nah, akan tetapi ada yang kira-kira memang perlu kita waspadai, yang antara batuk yang sebenarnya normal untuk mengeluarkan penyakit atau kotoran seperti itu, dengan batuk yang memang seharusnya diperiksakan, seperti itu. Ada yang mungkin Bapak Ibu sendiri yang tahu mungkin bedanya kira-kira, mengira-ngira kalau dari pengalaman, mungkin dari film atau apa, kalau biasanya batuk yang seperti apa yang bikin orang itu panik, seperti itu. Monggo dari Ibu dulu, Pribun, ada yang bisa menjelaskan mungkin yang kira-kira batuknya yang gimana, kapan kita harus kayak periksa seperti itu. Sampai sesak, terus apa lagi? Batuk berdarah bisa, apa lagi? Nggak sembuh-sembuh juga, oke. Gatal tenggorokan, oke. Nah, dari Bapak Pribun, ada pernah batuk lama juga atau gimana? Kalau dari saya gini, Dok. Kalau pas batuknya tuh agak kalau pas batuknya itu agak benar-benar gatal tenggorokan, kita batuk keras-keras itu efek sampingnya itu makpet gitu, nggak ngerti apa-apa. Kadang saya sering terus pegangan sesuatu biar nggak jatuh gitu. Sampai pusing. Makpet gitu ya, betul itu. Hal yang saya khawatirkan kalau pas di jalan. Nah, kalau mungkin pakai motor kan bisa segera mepet minggir. Tapi kalau berkendara pakai roda itu saya punya solusi gitu. Matur nuwun. Tadi yang sudah disebutkan beberapa sudah benar ya. Jadi apa-apa batuk yang kira-kira kita perlu segera ataupun mengusahakan untuk diperiksa ke dokter atau teman, paling enggak ke teman atau kenalan yang paling enggak mengerti tentang kesehatan, tenaga kesehatan, seperti itu. Nah, tadi contohnya ada batuk berdarah, kemudian juga ada yang sampai ada keluhan sesak, kemudian juga ada yang sampai batuknya lama nggak sembuh-sembuh, seperti itu. Biasanya sih patokannya kalau kami dari kesehatan itu paling nggak 2 minggu, seperti itu. Jadi kalau yang sekiranya flu biasa atau yang batuk pilek biasa itu masih dianggap normal. Kalau misalnya kurang lebih biasanya memang 1 minggu, 1-2 minggu itu maksimal, seperti itu. Tetapi kalau sudah lebih dari 2 minggu dan ada gejala-gejala lain yang menyertai, itu patut diwaspadai. Kalau dari jenengan ataupun ada bapak dari saudara serumah, baik itu putrane atau bapak ibu ataupun sintennya suami istri, nah ini pun mau diperiksakan mawon. Kalau misalnya sekiranya kok sudah ada gangguan-gangguan seperti itu tadi lebih dari 2 minggu, sampai ada keluhan sesak, kemudian sampai berdarah, kemudian juga sampai kira-kira mengganggu aktivitas sehari-hari. Jadi misalnya kita sering misalnya tadi contohnya bapak itu ada ketika berkendara kok sampai batuk sampai kira-kira membahayakan lah, istilahnya sampai pek gitu. Nah itu patut diperiksakan atau dikonsultasikan.